Thank you guys for tuning in once again, Carpentry with Chris. Gracias por sintonizarse en Carpintería con Chris. 7th month in, and these are the 7 advices I have for each month. 7 meses adentro en la unión y estos son los 7 consejos que les tengo. Número 1, come in with a positive attitude. Entrar con una actitud positiva. If you always think pessimistically, if you think negatively, you're not gonna make it. Si llegas con una mentalidad negativa, no lo vas a llegar a hacer. Come in with a positive attitude. Always come in walking in kind of like you're ready to hustle, to work. Don't walk all droggy, don't walk all sloppy, because trust me, they're gonna know just off of how you walk if you're gonna make it or you're not. Cuando usted venga a trabajar, que venga a trabajar, pero camine con ganas, camina con entusiasmo, para que así la gente lo puede ver. Porque solo con la caminada de uno pueden distinguir la gente si va a poder aguantar el trabajo o si no, no va a durar por mucho tiempo. Just do your best. That's it. Haga lo mejor que uno puede. Así de simple. Consejo número 2. Advice number 2. Save your money. Ahorre su dinero. And also to give back to those who helped you. Your dad, your mom, your family. Y también de darle algo de regreso a sus familiares, a su papá, a su mamá. Cualquier persona que le ayudó a alcanzar la meta, that have helped you reach your goal. And also to save your money and invest it as well. Y no se olvide también de ahorrar su dinero e invertir su dinero en las bolsas de valores, like in the stock market. Robinhood is a good app. Webull, aplicaciones de móviles que uno puede usar como Robinhood, Webull, Crypto.com, Coinbase, en fin de cosas. Y uno puede comenzar a invertir su dinero en Crypto.com, en Coinbase y en otras aplicaciones móviles. I highly recommend just looking into cryptocurrency. A lot of people are starting to get into that. Yo le recomiendo que comience usted a ver ya las monedas cibernéticas, se pueden decir. Ya, porque a lot of people aren't paying in money anymore. Mucha gente no están pagando con dinero efectivamente. So I would highly suggest just look at something that that you're highly interested in. For me personally, I'm not a financial advisor, but I am starting to invest a lot of my money on the cryptocurrency Cardano, ADA. No soy alguien que es un asesor financiera. Yo recomiendo que comience a invertir su dinero y estoy invirtiendo mi dinero en una moneda cibernética de dinero que se llama Cardano, ADA. And take a look at it, do your research. Comienza a indagar y estudiar lo que uno quiere invertir su dinero. Creo que ese es el presente y el futuro. I personally believe, cryptocurrency is the present and the future. Best of luck. Suerte. Consejo número 3. Advice number 3. Ask questions. Haga preguntas. Observe how they work. Observa cómo trabajan. Ask them questions when you feel the time is right. When they're not extremely busy or making calculations in their mind with numbers and measurements. Y uno le puede hacer una pregunta cuando no está bien recio el trabajo o no están haciendo ellos cálculos de tape measure, de medidas ahí en su mente, o a una matemática, algo así que están haciendo en su mente. Cuando usted ve que es el tiempo, ahí pueden hablar y hacerle preguntas. If you're asking questions, it's because you genuinely want to know. Si usted está preguntando es porque usted sinceramente quiere aprender y saber algo. Y el que pregunta es porque quiere avanzar también. And if you ask questions, it's because you want to advance. And I don't know about you, but I don't want to be just, using the broom all the time and sweeping. Yo no sé de usted, pero yo no quiero estar siempre ahí con la escoba ahí barriendo todas las veces. Yo quiero avanzar, quiero aprender a manejar, unos vehículos de construcción. I want to learn how to drive some construction vehicles, so on and so forth. Be very versatile, just in all fields and areas. Solo quiero tener más amplitud, más conocimiento y ser alguien que puede ser usado en muchas áreas. De consejo número 4, advice number 4, take your time. Toma su tiempo. When you're doing a job and you're first on there, first month, second month, third month, you're still kind of getting the gist of things. Take your time. It's better to do something right than to rush it and then have to do extra work. Toma su tiempo. Usted está aprendiendo su primer mes, segundo mes, tercer mes. Es mejor que usted toma su tiempo para hacer el trabajo bien, que en vez de hacerlo todo apresurado y va a tener que trabajar doble para arreglar sus errores.
I'm telling you from experience, se lo estoy diciendo de experiencia. And sometimes, some people may be pushy, alguna gente le van a empujar y presionar. But take your time. You really want to learn how to master it. Usted va a querer de verdad aprender cómo hacer las cosas bien. Because remember, all it takes is one big mistake and you're 2 checks and you're out of there. Porque recuerden, solo necesita un grave error, uno. Tan solo uno, le dan 2 cheques y adiós. Hasta el próximo trabajo que uno puede conseguir. So my best advice, take your time. Relax. Don't put too much pressure on yourself. Toma su tiempo, relájese y no le ponga mucha presión a uno mismo. You can do it. Usted lo puede hacer. Número 5. Learn from the best. Aprende de los mejores. If you see your foreman or someone who is really good quality worker, learn how they do their job. Si usted está viendo su foreman, un trabajador, un compañero que es de alto calibre, de calidad de trabajador, aprende cómo es que ellos hacen su trabajo. Trust me, because what you are watching them do, you're going to end up having to do by yourself. Mientras usted está viendo a ellos trabajar, un día usted va a tener que hacer ese mismo trabajo y a solas, sin ayuda. So just remember, everything that you see, learn, absorb it as much as you can. Solo recuerde, todo lo que usted está viendo, trata de absorberlo todo y apréndelo bien, porque un día usted lo va a tener que hacer. Uno nunca sabe, you can be the next foreman. You never know, you're going to be the next foreman, el próximo foreman, próximo gerente, next superintendent, general manager. It all depends on you. Just have a really strong mindset. Solo tenga una fuerte mente. Number 6, have thick skin. Número 6, tenga una piel gruesa. ¿Qué quiero decir con eso? Cuando alguien le dice algo ofensivo, cuando alguien le quiere corregir, recíbelo con un grano de sal. Remember, if someone's going to critique you or tell you something very, very rude or vulgar, just take it with a grain of salt. Don't take it personal. No lo tome personalmente. No sabemos lo que están pasando o viviendo ellos en sus vidas. We don't know what they're living or going through in their lives. And sometimes they bring their issues to work. Y a veces cuando ellos traen sus problemas al trabajo. No es debido. It shouldn't be like that. But that's how it is at times. Pero esas son las cosas a vez en cuando. So just remember to have thick skin and to also defend yourself. También recuerde que tenga piel gruesa, pero también recuerda a defenderse. Porque si uno solo se queda ahí calladito, siempre le van a ir a estar ahí abusando verbalmente o solo tratando de probarlo para ver qué fuerte es uno psicológicamente. So just remember to have thick skin, because they're going to try you. They're going to see how tough you are mentally, if you can be bullied easily or whatnot. And sometimes you just kind of have to defend yourself wisely. Don't want to really offend them and reach down to their level. No lo quiere ofender tampoco. Uno tiene que defenderse sabiamente y no ir al nivel de ellos, a bajarse al nivel de ellos, sino simplemente marcar la diferencia. Mark the difference. Just be different. Don't take it personally. Shrug it off and go to what you're doing. You work for yourself. You don't work for the company. You work for you, for your dreams and your goals. Recuerde que usted está trabajando por su meta, por su familia, por uno mismo y no por la compañía. Siempre con una mentalidad positiva. Just always have a positive mindset. Last but not least, number 7. Y último, número 7. Help others. Ayude a otros, a sus compañeros de trabajo y algunos que ni trabajan por su misma compañía. Help others, your coworkers, and sometimes people who aren't even your coworkers. As for me, as I work for the general contractor, I tend to help a lot of people. Como yo trabajo por el contrato general, el general que está ahí guiando a todos los demás, trato de ayudar a toda la gente. Because what you plant is what you grow. Y porque lo que uno siembra, eso cosecha. Entonces yo quiero sembrar algo bueno, algo positivo y ayudar a mi gente, mis compañeros de trabajo de mi inicia. What you plant is what you grow, and I just want to plant and grow something positive. A good environment where I'm good and grateful to come and work every day. Just have a strong mindset, have a goal, just attack everything with a positive attitude. Solo ataca todo con una mentalidad positiva. Y ahí va a ver que todas las cosas le van a ir todo bien, gracias a Dios. And you'll see that everything's going to go well with the help of God. So just work hard, have a good mindset, come early to work. And come with a notebook as well. So if they teach you something, just make sure to write it down. Ven a trabajar, nunca te rindes.
trabaja arduamente y traiga un cuaderno ahí para que pueda escribir ahí lo que uno le está enseñando. I hope this helps. Espero que esto le ayude. Subscribe, share. God bless you. Suscríbese, comparte y Dios me lo bendiga. Until next time. Hasta la próxima.